Oh. Jadi keluarga na sude, Pacici. Pacici. Jadi napuran annon, ndang i guru ibaen hatana, ibaen manusia. Jadi di rumah i. Itu dia, Bang, itu. Dohot jalan on. Jadi jalan on, on ma sirap parsirangan. Parsirangan. Sirap parsirangan, Bang. Jadi baenon ma annon i tu. So sirang badan ni anak layon tu hita jolma na malum. So apa? Jadi mulai hita ma, banyak. Parjolo, annon, martangiang ma hita, baru habis martangiang, pandok be ma hatana, perpisahan. Diantukkon ma. Cuma ba puas sude, na ro angka joloan na torop. Jadi belum memang ditangani, jadi Tuhan orang menghuni. Jadi, sai mangkatai, baru martangiang ma hita, ba, baru parsarapon dia te. Ala rapo i do naung hubuta ma, mangadopi angka ro ni ula-ula tulangta. Ala pataruhon tu anak parmasakan. Jadi, pasada ma rohanta, martangiang ma hita. Gok puji-pujian dohot hamauliateon Tuhan, somba rohanami tu adopanMu di bagasan manogot on. Siala asi dohot holong ni roham tongtong Tuhan na pasada-sada ngolunami, na mangalehon hahipason di hami sahat tu sadari on Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Tuhan, tangkas do diboto Ho Amang na badia, i ma nipadu-padu hami Tuhan. Bangke ni amanami na huhaholongi hami di bagasan manogot on. Alani i Tuhan, naeng maracara ma hami mambahen hata perpisahan terakhir tu amanami on. Ho ma na jongjong di tonga-tonga ni parpunguannami on, na mangajari, na mangalehon torang ni pingkiran di hami, tarlumobi ma Tuhan kesehatan, asa boi annon hupataru hami amanami on di inganan na partongkinan i Tuhan. Alani i Tuhan, jongjong ma Ho, sondangi ma hami saluhutna na marhabot ni roha on Tuhan. Asi ma roham di hami. Alani i Tuhan, ampuni ma hami Tuhan sian angka dosa pangalaosionnami Tuhan. Asa tarup hami Tuhan na manjalo pasu-pasu na naeng silehononMu dope tu hami. Hupuji hupasangap hami ma Ho Tuhan, marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Di parjolo ma hatamuna. Jadi, selain ni na annon, ise ma mandok hata, na sundut ma kan, bahasa mandok hata, ya, mandok hata. Tuhan, di bagasan manogot on. Tuhan, diboto Ho ma hami di jalan. Sai mamorasi ma Ho di hami saluhutna. Sebenarna na tangis ma ni anakmu na loja. Nunga na terbaik Ho, Bapa. Alai lombu terbaik Ho, Bapa. Sude angka hona ni, hona ni tulang na ope. Molo sada di hita na marsirang, anggo hami tongtong luhut ni Ho. Jadi, anggo tong gabe ketua di hami saluhutna keluarga. Na pos do roha nami di Ho, jolma na burju do Ho. Tuhan, di Ho jolma, tong gabe roha nami, Sian dia ma tutu? Demban na uli on, demban tiar ma. Sai tiar ma tutu langkam, songon i na hami. Tiar-tiar sa hami atur do pasaribi hami. Godang do dohononku di alai. Pos do rohangku. Sai anggiat ma tutu. Iya, pakai itu aja. Ini pakai ini aja nih. Betul begitu kamera. Selamat jalan ma di ho, Ama. Selamat jalan ma di ho. Marpungu ma hamu sude i. Marpungu ma hamu dohot angka amang dohot anggi. Marsijouon hamu. Marsijouon hamu hatop na i. Huboto aha nilumbamu. Buru-buru hamu sude maninggalhon hami, Amang. Nga so adong dilehon hamu waktu. Apala 3 taon nai, 2 taon nai lehon hamu. Tangiangkon hami sude na tinggal on. Tangiangkon hami. Molo adong angka na sala, minta maaf hami sude. Damang, salam duka sian keluarganta sian huta. Mangandusi na dao sude halak i, amang. Ndang boi dohot halak i sude, amang, mangandusi na dao hami halak i. Amang, pojot dia sude pikiran, amang. Amang, selamat jalan, amang. Pajumpang ma hamu sude di surgo. On ma denggan parsirangan. Sirang ma hita. Ndang berengon nami be ho, amang, mulai sadari on. Ndang mulak be ho tu huta, amang. Ndang boi be hami berengon nami di huta. Denggan parsirangan. Selamat jalan ma, amang. Sirang ma hita. Sirang ma hita, amang. Tu ede. Hami boru do hami. Parjolo. Jedus ma roha, inang. Olo. Boi do mangkatai, memang ndang kursi tangis. Ito, jauh sampai tu luar itu. Punna ma mandok ito. Anang so tangis be anang ito. Asa sai lumahiang sian matangku. Alai ndang tardok hami ito, holan anang. Holan on na mamereng ho ito. Mangkorasi ma hamu ito. Pasahat ma taningku tu angka damang dainang. Nangkin ma gokku naung parjolo ito. Ima tutur-tutur ho angka inangku sude ito. Ima tutur ho sude angka inangku, angka keluarga. Ito. Tangiangkon ma hami ito. Ndang tangis be ahu nian, masa puas rohangku pamereng-mereng. Ise ma mangalu-alu itongku. Ndang adong be bapakku ito. Ndang adong be bapakku, hasian. Ima damang on do na gabe bagot ito i. Bapuan do rohana, inna ndang tarundingan ito. Ndang tarundingan ito. Puas ma rohangku, amang. Puas ma rohangku ito. Tulus ma ho ito tu surgo hasonangan i. Tangiangkon ma hami ito. Tangiangkon ma ito sude angka na bereng ito. Hasea ito. Sehat-sehat. Tung so boi tu ruang kami badan ito. Martangiang ho ito. Sehat-sehat sude hami. Tarlumobi angka pahompunta ito. Ito na burju. Ito hasian. Ai boha do be rohangku nang, amang. Boha do be rohangku nang, amang. Ito. Holan. ito. Ndang manangihon tu angka itongku na pinasulap i. Ndang manangihon ito. Sai ma na lungun ito. Sai ma i, sai ma hamu mamboan sude angka na hansit i ito. Sai ma holan hamu mamboan angka sahitmuna ito. Unang dohot be tu angka na parpudi da bapa. Tulus ma rohamu ito. Martangiang ma hamu sian surgo hasonangan i. Pabereng-bereng hami ito. Nian ma ito dibaen tiar, asa tiar-tiar hami sude na pinadingkon tiar pardalananmu tu surgo da ito. Martangiang ma. Sirang parsirangan ito. Bedamu do na sirang sian hami, anggo tondim tongtong do ito mangajar-ajar hami da bapa. Itongku. Sai ma holan on na lungun ito. Sai ma i. Hamu ma mamboan angka sahit tu songon ito, sai ma angka na parpudi ito. Nang di adong di ito, songon i ma sahat ni hatangku ito. Horas ma uda. Jadi siapa, siapa? Keluarga, keluarga banyak sudah keluarga. Uda. Uda, kasihan. Uda. Uda na burju. Selamat jalan, Uda. Selamat tinggal ma di hami, Uda. Ndang ro be ho tu jabungku, Uda. Ndang jemputanku be ho di bandara, Uda. Ndang adong be tulang nami, inda bapak ni si Claudia. Songon dia nama i, Uda. Uda. Ndang asi rohamu mangida, Uda. Sian, Uda. Minta maaf hami anggo adong sala. Doakan kami, Uda. Sian pahompu. Bapak ni si Claudia. Hami sekeluarga da, Uda. Selamat jalan, Uda. Baik, susah ya, kita. Aku pikir ya, tulang. Bisa jadi tulangku yang ada sampai nanti. Tapi ikutnya tulang sama tulang-tulangku yang duluan. Kalau ke rumah nanti aku, siapalah yang nyuruh aku makan? Selamat jalan buat keluarga. Jangan cinta musuh tulang. Sehat-sehat ma hami na tinggal. I do laengku na burju, na lagu. Mate ni lae, didok ho anak sasada ma annon hape sininmu. Hape on do hape na nidokmu lae. Sambing marende ho, mandok anak sasada, sai torus sude hulang ho hubege. Tingki waktu i ndang binoto dope sahit ni lae manang na songon dia. Alai i ma huroa. Nunga iboto lae huroha na lingkon songon on lae. Saonnari pe lae, molo tung adong angka lobi humurang pambahenannami, angka kesalahannami maradophon lae, maradophon hamu sude, ba anju hamu ma hami, angka borumuna on, angka laemuna on, angka ibeberemi sude. Tung so boi pe ro sude angka ibeberemi, tung hami pe ro lae, ba marpanganju ma sahalam. Sai tulus ma ho mandapothon Tuhanmu tu banua ginjang. Hami pe lae, tulus ma rohanami paborhathon ho. Asa anggiat dijalo Tuhan i ho di lambungna tu lae. Jadi saonnari pe lae, on ma di ari on, ari na denggan on, marsirang ma hita hape sian hajolmaon. Saonnari pe lae, on ma napuran tiar, asa tiar hami ditadingkon hamu sude angka keluarga. Lae pe tangiangkononnami do, asa anggiat tor hatop dijalo Tuhan i ma di lambungna hasonangan i. Sai tong ma lae, ni on tarlumobi borum on na sasada on ni, tong ma tangiangkon tondim, asa anggiat on boru na hasea on, olat ni on tu joloan on, asa selama on sai tong do diharingkothon ho borum on. Jadi hami pe martangiang do tu Debata, asa anggiat on boru na hasea on, borum on lae. I ma sipasahatonnami hata lae. On ma demban tiar lae, di manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on, asa nangkok angka na uli na denggan di hami angka tinadingkonmu. Jadi sai tiar ma hami sude angka keluargam, sai unang adong angka na hurang ditadingkon ho hami lae. Sai sehat-sehat ma hami sude. Nang pe ni na laho mulak hami annon tu Medan, ba sehat ma hami di pardalanion. Suang songon i do angka na di Bandung on, manang na tu dia pe angka keluargam lae, sai sehat ma hami sampe mulak tu tujuan. On ma sirang parsirangan, sai sirang ma tutu badanta. Ba sehat ma hami olat ni on ditadingkon lae. I ma sipasahatonnami lae. Na burju, na lagu. Abang, sadari on ma na hami berengonnami ho, Abang. Tingki marsahit pe ho, Abang, so holan na tangis hami, Abang. Na satolapnami, Bang, dibaen hami do mangurus ho denggan. Dibaen hami do mangurus ho. Mungkin molo ndang dohot ahu mangurus ho, Abang, ndang pala ngot-ngot ahu tangis. Molo ndang hubereng songon i hasitanku, Bang, ndang pala songon i ahu ngot-ngot tangis. Molo laho kakak i tu pasar, ijote sude innon. Buat jo kipas i, kipas i jo innon ate, Bang. Mohop ma tutu innon, Bang. Ngot-ngot ahu tangis terus, Abang, sampe humbai ho. Ndang huangga abangku. Marsingkir ho marsahit, Abang. Aloja ho innon. Loja ho sampe 7 ari, Bang. Humma ho. Molo jou sian i, ibereng ho sian i, Abang. Udo, Abang, molo ndang hujama inangku, ndang pala songon i ngot-ngot tulungku tangis. Matutung sude innon. Mohop sude innon. Jaga kesehatanmu ma, pabalga hamu borunta innon. Boru, baik-baik sama Aju, baik-baik sama Bapa, baik-baik sama Mami, innon ate, Bang. Ndang na sibuk hami, Bang. ninna buat i, Bang. Baen ma, Bang. Mingani pe sian i, Bang, da. Mingani pe sian i. Holan hami na tolu ma marsogot i jabu, Bang, ndang berengon nami be boi kasur i modom. Matutung sude on. Mohop sude on. Hipas jou do inna ho ate, Bang. Di jota sia do inna. Tangis ndang olo didok ho songon i, Bang. Ndang tu rumah sakit pe au nga loja au. Habis ari-ariku di rumah sakit i. Nga loja au inna ho ate, Bang. Semangat, semangat, senami hape ndang na semangat tu. Ndang mandogos do au, Bang. Ndang boi be masuk huallang indahan i. Nga sompit be siumeongkin on. Ndang boi hudut hami indahan i, Bang. Molo ndang dohot amang urus ho, Bang, res songon i lungunku tangis, Bang. Ndang songon i ngotngot tu tangis mamereng ho hansitan. Mangahupi hape tu aja, Bang. Hubereng-bereng portos ni hosami. Hupanotnoti boi be, Bang. Sonang ma ua, Bang, da. Sonang ma ua, Bang, da. Hum ma ua sampe tolu hali, Bang. Ndang huanggap au, sonang ma ua, Bang, da. Sai ma nasib, Bang, da. Sai ma sonang ho, Bang, da. Hum ma masalin ayo, Bang, da. Sonang ma ua, Bangku na burju, da. Maaf molo adong sala nami, da. Selama marsahit ho, da, Bang, da. Maaf abangku, da. Maaf abang na burju, da. Sonang ma ua, Bang, dapot tuamu, dapot ma tuamu, Bang, da. Sonang ma ua, Bang. Dapot ma. Sirang ma hape hita, Bang, da. Sirang ma hape hami sian ho ate, Bang. Sonang ma, Bang, dapot tuamu da, Bang, da. Ndang sapuluh dope au ro mamereng ho, Bang. Didok ho, mula-mula on ma ho ro hu Bandung on, nimmu, Abang, tu au. Ro dope ho hu Bandung on, nimmu, Abang. On do hape da. Abang. Molo tung pe adong salangku, Bang, mangido maaf ma ho da, Bang. Na ibaen halak kakak i sude na terbaik tu ho, Bang. Sude semangat ma parjokok ho, Abang. Tulus ma dalanmu, Abang. Pasahat ma tabe nami tu inong i. Dihophop ho inong i jolomu i. Na hurang do na pangurusanmu, Abang, dapothon ho ingkon urusanmu muse inong i san. Sahat ma tabe nami tu sude, Abang. Tu bapa, tu inong. Tulus ma dalanmu. Maaf ma hami molo tung adong pangkataion nami na sala maradophon ho, Abang. Bereng-bereng kakak i. Bereng-bereng sariana i. Bereng-bereng kakak sude. Nga beda. Sahat ma tabe ni bapa ni si Paskalis dohot anakta dohot borunta, ndang boi harani, Bang. Tangiang ma sian hami. Horas ma uda, Bang. Iur ma dalanmu, Bang, songon i nang hami sude da, Bang. Masirang, masirang da, Bang. Sirang ma sian hami. On nama terakhir hita pajumpa. Borhat nama ho manuju Tuhanmu. Ndang pajumpa be hita. Ndang saroro be ahu. Borhat tadi. Ibaen hami nasa tolap nami, asa boi sehat ho. Aha pe idokkon ho, unang ipingkiri ho manang aha. Aha na mambuat malum ho, baenon nami do. Ndang tangis be nian ahu, nga lobi sabulan holan na tangis do hami torus. Iototoi ho hami, pura-pura sehat ho. Hape na mangototoi do ho hami, boi ho mardalan. Sadari on marsirang ma na hape hita i pardagingon. Manghorasi ma sahalam, tulus ma dalanmu. Molo tong adong na hurang lobi, maafhon ma i sian roham. Abang, sadari on hudok ma ho, mauliate saleleng on di pangurusanmu tu ahu dohot angka borunta, anakta. 10 taon hami ditinggalhon abangmu dinas luar. Ho do mangurus-urus borunta on dohot anakta on. Sadari on hudok, abang, mauliate godang parrohahon borumu on dohot anakmu on. Asa gabe jolma na hasea on, asa boi manogu anggi na i haduan sirihana. Ro kesehatanmu husungkun ho. Aha naeng sidohononmu ningku. Idokkon ho borunta i na uli nimmu. Pos ma roham anggo borunta i. Uruson nami, baenon nami do i gabe jolma na hasea da. Tulus ma dalanmu. Laho ma ho manopot Tuhanmu. Loja ho manaon na hansit i, ndang tartaon ho i. Sai dao-dao ma sahit songon tinaonmi. Sai unang ma adong ro hu keluarga sudena i. Laho ma ho abang da. Jaga-jaga omak ni si Hana on, si Hana on, hami sude. Marpanganju ma ho molo tung adong na sala na hurang lobi abang da. Alani ma, tulus ma dalanmu da. Tamba sirang parsirangan, sirang ma hita pardagingon abang da. Jadi, abang, Amar Hana, dia bukti. Molo abang tanduk. Na 10 taon na bolon on, oma, be, na mangurus anakta i dohot borunta i. Saonari hape toho mandok mi, hami ma mangurus borunta sirihana. Alai pos do rohangku. Jala ingotonku do sude tonami, abang. Jala mangido tu ho, abang. Parrohahon borunta on, tarlumobi ma angka on. Ndang tarpabereng-bereng be na seri na on, loja ni on na mangurus i. Jadi, di ari sadari on, marsirang ma badan ahu dohot ho. Tulus ma ho manopot Tuhan i. Jala sai ma na songon ho na manaon sahit sisongon i. Sai unang be ro tu hami sude angka keluarga. On ma demban tiar. Tiar ma hami sude keluarga na tininggal hami. Molo tung adong angka na hurang, abang. Ni on ma sirang, songon goar ni sirang on ma, sirang ma dagingta. Leong, leong. Leong. Iya, kata. Seminggu pergi, selalu takut kalau ada telepon. Takut kalau misalnya berita kayak gini datang ke mertua. Makasih ya, Bapak tua, udah selalu antar-antar Uli. Ke mana juga pergi. Selamat jalan, Bapak Tua. Udah sakit lagi. Semoga jalannya selalu terang. Jadi pendoa buat kami yang masih berziarah di dunia ini ya, Bapak Tua, ya. Don itu. Singkat aja, singkat. Tua. Terima kasih atas kebersamaan. Udah betul. Betul, udah nggak sakit lagi sekarang. Tenang dalam lindungan Bapa di surga. Doakan kami di sini yang masih berziarah di bumi ini. Terima kasih banyak, Bapak Tua, selalu mau nganterin ke mana pun kalau kita pergi. Jalan, Bapak Tua. Masih bersirangan. Udah nggak sakit lagi ya, Bapak Tua. Makasih udah mau ngerawat aku waktu si Mama sama si Bapak kerja sama mertua. Waktu gak ada orang, Bapak Tua ngejagain aku di rumah. Dulu suka ngebawa-bawa ke mana-mana waktu gak ada orang di rumah. Sekarang udah gak ada yang bawa-bawa aku lagi. Semoga dosa-dosa yang telah dibuat sama Bapak Tua bisa dimaafkan oleh Tuhan. Bapak Tua bisa diterima di surga oleh Tuhan. Doain Matua sama Hana dari atas, doain kita juga, Bapak Tua. Selamat jalan, Bapak Tua. Besok nggak apa-apa, biar ini. Singkat aja, kita salam aja, kan. Singkat aja, Nang, ya. Uda, selamat jalan ya, Uda. Uda terlalu sakit ya, Uda, Uda tahan sakit, Uda. Mungkin ini yang terbaik ya, Uda. Terima kasih. Kami bertiga, Christine, Bintang, Lucky, diurus Uda dari kecil. Kami keluarga di sini pasti jagain Aju sama Hana. Selamat jalan ya, Uda. Udaku yang paling baik, paling humoris. Selamat jalan ya, Uda. Berterakhir, Uda. Ima perpisahanta. Songon dia pe, Uda, hurang lobi. Marpangaju ma Uda da. Jadi selamat jalan ma, Uda. Sehat-sehat aja, ketinggalan Uda da. Orang berwaktu marlawak be, Uda. Jadi, on ma songon na parsirangan, Uda da. Selamat jalan ma, Uda. Selamat jalan ma di Mama. Sai dijalo Tuhan ma ho di tangan siamun ni Debata. Mamporasi ma sahalak di hamu nangkin tongtongmu. Tangkas sip be taononmu, malum be sahitmu. Selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di Mama. Mari Hana, selamat jalan ma di ho ate. Nga songon i hansit na ditaonmu i tutu, on ma nangkin na dumenggan. Selamat jalan ma di ho, molo tung adong na hurang lobi sian ahu dohot abangmu da. Mangido maaf hami ate da. Nga berusaha ni ahu tu mamboan ho marubat tu son, alai on ma mungkin na dumenggan. Terakhir nidok dope tu ho nang tu rumah sakit daong be nimmu. Mungkin i ma na dumenggan. Jadi molo tung adong na lobi hurang da, bereng-bereng ma hami sian na dao da. Tarlumobi omak ni si Hana dohot borunta i. Bereng-bereng ma hami sian na dao, pajumpang ma ho tutu dohot nasida bapa dohot inong ate. Songon i tutu lelengna na dirawat ho inong i. Mauliate godang do hudokkon tu ho. Sude pengorbananmi na mangurus inong i. Hape da isusul ho do muse inong i ate, Mariana. Selamat be di abangmu da. Selamat jalan ma di ho da, Mariana. Ima tutu, sura parsidangan da. Parsidang ma tutu. Jangan lupa itu. Selamat jalan ma di ho da. Cukup do pamangan mandokkon hata saonari. Laho do ho, ndang pola marboa-boa. Na laho-laho ni ari, tamba do sebenarna na siroha di hita, tarlumobi ma di ho. Ro borunta manuli bapana. Dapotna ma ho mansai las situtu rohana. Hape laho ho, ndang sanga pasahatonmu. Ulos hela do ulos pansamot. Marboa-boa ho, sisip do maninggalhon hami sude. Nang horas ma sahalam di hami saluhutna, di borunta si Rihanna dohot si Elsa, di angka ulaon na naeng mangihut di naung nibotom di tingki ngolum. Sai tulus ma i on ate Bapak Rihanna, on ma demban asa demban tiar, asa tiar tinggalhononmu sude angka portibi on i, angka pinomparmu, angka keluarga saluhutna, asa dao sian arsak. On ma parsirangan di hita. Songon di halak Batak, sirang on ma jadi parsirangan di hita. Borhat ma ho amang da, manopot Tuhan i non. Sama demban tiar sian keluarga Ama Naibaho. Tiur ma dalanmu, tiur ma hami, dalan hami di na hutinggalhon. Selamat menuju rumah Bapa di surga, selamat jalan. Doakan kami. Terima kasih karena kami boleh kenal dengan Ama. Terima kasih atas kesempatan karena kami boleh menerima semua kebaikan. Terima kasih. Doakan kakak dan Rihanna untuk bisa terus berjalan baik selama Ama tinggalkan. Selamat menuju rumah Bapa, selamat jalan. Sonang ma i lambung i Tuhan i. Sai ma horas ma sahalam, Bang. On ma demban parsirangan sian hita, Bang. Demban tiar. Demban tiar. Parsirangan. Demban parsirangan. Selamat jalan ma di hamu, Amang. Di ho, Bang. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma sahalam tu borunta si Riana Pakak. Nga sonang be ho, sai dijalo Tuhan i ma ho di tangan siamunna. On ma imbar tiar. Sai tiar ma panggabean parhorasan tu bulan on. Tarlumobi ma tu borunta si Riana Pakak. Sai dapot ma na niuluanna, tong na jinalahanna. Sai boi suhut tutu marjabang ate. Sira, on ma sira, sira parsirangan ma on. Tu abang sian hita, tu pardongan tubu, tu borang sipitu ama. Tu pardingo. Ndang sada be tugasmu nga laho tinggal ho. Ndang adong pe donganku be manguluhon on. Selamat jalan ma di ho da. On ma sira, sira parsirangan. Muatta. Tiar, tiar, tiar ma tu joloan on, tu angka na uli na denggan. Muatta. Horas ma. Hera ina ma. Ina ma, ina ma, ina ma, ina ma. Adong dope waktu molo manang marende spesial anggota keluarga marende. Senang lah Bapak udah sekarang. Udah nggak sakit lagi Bapak udah. Doakan kami Bapak udah semua di sini. Lancar nanti pernikahan kamu Bapak udah. Makasih buat semua kebaikan Bapak udah buat kami berdua. Selamat tinggal Bapak udah. Kami semua yang ada di sini. Selamat jalan, Mama. Banyak, walaupun nggak sering aku datang ke rumah, tapi Amang udah kuanggap bapakku sendiri. Amang begitu baik sama aku. Amang udah bahagia sama Tuhan. Amang udah senang sama Bapak di surga. Aku janji bakal jaga Rihanna, bakal sering ke rumah Ina. Selamat jalan, Amang. Selamat jalan. Istirahat ma songon i, Inang. Istirahat ma songon i.